telah rokoné. Éh, ya, Dik, orang beli, wéh. Dik, nang malu, Dik. Éngkén? Malu. Éngkén? Beliang siap beli rokok dah. Ya. Yang beli rokok Marlboro merah. Rokok kan? Jajo sik, jajoné adik nyuang, terus susukné juang masih nah. Oh, nah, nah. Belanja. Belanja. Cuma ngapi, Gus? Beli rokok Marlboro merah. Bé, Marlboro merah telah, Gus. Lénan aku meli mo. Bah, sing ada rokok, jajo gén mau beliné. Jajo apa beli pang jona? Ah, né gén beli. Kira rokok né? Sing ada rokok Marlboro merah, Beli. Masa sing ada? Sing. Éh. Éngkén, Beli? Mungkin susukné ada jajo kan, Beli? Koné jajoné bayang, susukné juang. Dadiné kan liu ngelapis. Ojo kumak-kumak aja dina. Aduh, ada kéto dina. Tipis dia matané. Wéh, wéh. Wéh, wéh, mara maan nguluk-nguluk belin cang ci. Nguluk-nguluk éngkén? Kan orang beli rokok. Sing ada rokok, jajo maan, pis maan. Kedua masih cik apa-apa. Dua. Éh, kemana nih? Éh, éh, cang mara usah melayang kenyalan ci. Udah aku ngerti. Ide ya, Cuk. Ide. Yang putih apa és jus alih ci? Yang putih kan, Bang? Nah, man kéto. Ngoyong ké dini makna ya, ya. Nih, nih, nih. Makasih, makasih. Ada sing manis, tak? Melengah ci, yang putih kan sing manis. Cang ada jus deh, oh, yang ini. Oh, manis, Dik. Yén jus né, yén sing dingin, sing nyak jaon. Sing lah és batu jo. Yang ini, Dik, pang dinginan, Dik. Ayo, ayo, ayo. Lemo itu magenep lagi, oi. Jani batu nasi jangin. Né, bo jani alih poloné. Né. Apa né? Ada batu yang inji. Tuh, bo és batu. Sing ada ésné, batuné jangin.